Asan may mic ta? Ayun o. May papasok ng mic. Kami lang magiging dito. Kaya patuloy natin sarili natin. Hello. Ayan. Ano ba? Ano? Hey! Ready? Ready! Okay. Paa, tuhod, balikat, ulo, tuhod, paa, ulo, balikat, tuhod, paa, ulo. Uy! Wala pa! Wala pa! Diyan lang! Diyan lang! Tita, ibababa yung drums, tita. Ulo. Oy, wait lang! Wait lang! Wait lang! May isang kamay lang gamit niya. Dali mo pa. Okay. Paa, tuhod, balikat, ulo, tuhod, balikat. Pasok! Sinipa pa niya! Sinipa pa niya! Sampo lang daw sa drama. Tandaan mo, nandi ba si reference? Ulo, balikat, paa, tuhod, ulo, balikat, paa, tuhod, balikat, tuhod, balikat, tuhod, balikat, tuhod, ulo, paa, balikat, tuhod, ulo. Pasok! Karayo ko na siya kalaban. Malaki pa nga kailangan ng batang to. Malaki. Tuhod, balikat, ulo, balikat, paa, tuhod, balikat, tuhod, ulo, balikat, tuhod. Pasok! Ang dami niyang tinalo tapos isang talo lang babay na. Yeah. Kita ba sila? Oh. Praktisado. Okay, get paa. Balikat, ulo, tuhod, paa, tuhod, balikat, ulo, tuhod, ulo, balikat. Pasok! Ang galing! Woo! Balikat o... Parang kita mo pa natalo! Ito, winner! Kami dalawa! Si Mama Inday daw, next! Si Mama Inday! Mami! Oy! Ba't nag-change ka na ba? Ganyan pa ganyan para hindi sa camera. Sige na. Ayaw, pag-member ko. Oo, ba't nag-kita eh? Kita! Sige na, huwag ka na magdahilan. Paa, tuhod, balikat ulo, paa, tuhod, balikat ulo. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Ang damit, di ba? Guys, baka magkabertigo yan! Beses, baka magkabertigo. Bes, pulang-pula ka na. Balikat. Ang lapit mo masyado! Ulo, paa, ulo, balikat, tuhod, pasok! Yeah!